gremo čisto dol do Acesa. Lej, Zala, zdaj pa je tu hrib dol, pa bo mogoče Luka šel hitreje kot ti, da vidimo. Pridi. Pazi, pazi, pohoda te bo. Si videla? Te je prehitel, si videla? Luka, si ti videl? Si je prehitel? Taki? Hopala, tako, lepo ga obrni pa kar dalje. Obrni ga. Breg dol je, še enkrat je prehitel, pazi, za tabo pride. Zala, kam gremo? Kam gremo? Kaj pa je tukaj? Kje smo? Aces! Gremo v Aces!